Rimchaksoa na·simang sakantikon ia da·alsani gitalgipa video-na. Da·alni video-de ian Miss Bianchi K Marakni gitalgipa update video ong·enga. Ian Miss Bianchi K Marak bia batanggimin sal somoirangoni gimaenga inemingbani bini ma·aparang missing report-rangko on·pilahamo. Da·ode uni gisepon bia bachibarang re·angesa dongengakon, banobarangsa dongchipengakonmo. Uni gimin bini ma·gipa pagiparang biko re·bapilchina inemingbani okamaniko dakenga. Na·simangna video-koba mesokatgen, na·simang video-ko sulsul niangbo. Bia bano dongenga, ukode ma·sikuja. Uni gimin phone number-rangkoba on·engamo, na·simang nikenchim ong·ode bisongna uiatna gita man·gen. Uni gimin da·o joljol na·simang bisongni agangipa kattarangko niangpachina. Ka·sara angni demchik Bianchi. Na·a ia nokona re·bapiltabo, anga nang·ni ma·gipa nang·na aganatenga. Anga nang·ko je somoio anga nang·ko nikjahachim, ua somoioni anga da·alona kingking nang·na sondrae, salanti cha·pilgija, ringpilgija grape anga dongenga, nang·na sondraenga. Aro nang·ni adatang nogipa, jonggiparangba nang·na sondraenga. Aro nang·ni ma·digipa, wanggiparangba nang·na sondraenga. Aro ia nang·ni atchugipa, abogiparangba salanti nang·na grape dongenga. Uni gimin Bianchi na·a, ia nang·ni abogipa atchugipakoba nienba na·a nokona re·bapiltabo. Aro na·a nokona re·bapilgenchim ong·oba, nang·ni mama adaba, chinga nang·ko mangba dakjawa, chinga dokaniko doka, satanikoba dakjawa inenba, bisong nang·ni mama ada angna ku·chakenga. Uni gimin Bianchi na·a, je biapoba dongbo, aro jechiba re·angbo na·a nokona re·bapilchongmotpabo ine anga nang·ni ma·gipa nang·na aganatenga. Indakenbani ripengrang, da·alni video-de iarangsan ong·aigen. Aro anga on·tisa na·simangna aganatna sikenga. Bia batanggimin sal somoirangonin gimaenga inemingbani bini nokni manderang missing report-rangko on·pilaha. Aro bini songko niatgenchimode bia Kaldang Babupara songoni ong·amo. Ia North Garo Hills-o ga·aka. Dakengbani anga detail-kode na·simangna aganatjawajok, na·simangna phone screen-o mesokatengamo. Dakengbani mitela sakantikon ia video-ko chakchike nisoanina re·baenggipa video an·ching gital video-rangko niangskaigenmo. Mitela sakantikon.